RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. C'est dans une ambiance festive que les groupements agri-multiplicateurs de Bouda, Boganda et Boganangone ont accueilli l'équipe du projet PADECAS venue distribuer des semences de maïs qui a marqué le lancement des activités agricoles dans ces localités. Dans son mot de circonstance, le coordonnateur du projet PADECAS, Privat Patrick Ngaï Nyankwese, a indiqué que la remise de semences aux agri-multiplicateurs qui s'inscrit dans le cadre de mise en œuvre du projet d'appui au développement des chaînes de valeur agricole en vue de lutter contre l'insécurité alimentaire dans les localités de Bouda, Boganangone et Boganda. Les représentants de groupements bénéficiaires de ces semences n'ont pas manqué d'exprimer leur gratitude à l'égard du gouvernement, tout en plaidant pour un moyen en matériel moderne afin d'atteindre les objectifs escomptés de 5 hectares chacun. Monsieur Raymond Feingewan et Aimé Barthélémy Pilapete, respectivement représentants du sous-préfet de Boganangone et premier adjoint au maire de Bouda, qui ont présidé la cérémonie, ont appelé leurs concitoyens à une prise de conscience durant la mise en œuvre de ce projet. Comme un représentant de sous-préfet qui est allé à Bouda, qui assure son intérim. PADECAS était un projet qui était venu bien longtemps ici à Boganangone. Il nous a lancé ses communiqués et on l'a attendu jusqu'aujourd'hui. Il est venu, nous sommes très, très, très contents de le recevoir entre nos mains, ces semences. Le conseil que j'ai à donner au groupement qui viennent de recevoir ces semences, c'est de le bien protéger, bien d'entretenir pour que d'ici demain, ces semences-là évoluent. Pour que d'ici peu de temps, les autres qui viennent là vont aussi en bénéficier. Bon, comme vous savez, le groupement présent est en train de travailler par des moyens de bord. Ce sont les moyens de bord qui sont utilisés. Mais si le gouvernement nous donnait, nous prêtait main forte, je sais que le produit de ce qu'on va récolter ne serait pas ça. Donc, je demande au gouvernement de nous venir en aide, en nous apportant des matériels sophistiqués, quoi. Parce qu'on en a assez avec ces histoires de coca et les machins. C'est de tourner vers l'agriculture, parce que l'agriculture et l'élevage, c'est la racine du développement. Là où il y a l'abondance de la nourriture, on ne peut pas écouter parler de la malnutrition. Et on ne peut pas être manipulé par des hommes politiques, que ce soit d'une ou d'autre part. À Boda, quand la population se contente de faire l'agriculture, nous aurons un rendement. Nous allons voir que les gens vont venir d'une et d'autre part acheter de la nourriture et nous serons encore mieux. C'est une joie pour nous aujourd'hui d'assister à cette remise de semences aux multiples groupements qui travaillent à Boda. Nous remercions vivement le gouvernement à travers des efforts et à travers notre doléance qui pense toujours à nous, de nous appuyer, d'appuyer des groupements qui travaillent dans notre localité. Signalons que dans le cadre de mise en œuvre de ce projet, il est prévu la réhabilitation de l'antenne de Boda, construction d'une plateforme à Boda en vue de la transformation de ses produits et la réhabilitation des pistes rurales tronçon Boda, Boganda et Bouda-Boughanangon afin de faciliter l'évacuation des produits sur le marché. Privat Patrick Ngaï Nyankwese, coordonnateur du projet PADECAS, qui a conduit cette mission de lancement de ce projet dans ces localités, nous fait le point. Suivez. Effectivement, j'ai conduit cette mission dans le cadre d'un projet qui s'appelle le projet d'appui au développement des chaînes de valeur agricole dans les savanes, en abrégé PADECAS, qui est un projet mis en œuvre par le ministère de l'Agriculture et du Développement rural et qui intervient dans sept sous-préfectures, dont la sous-préfecture de Bouda, de Boganda et de Boughanangon. C'est pour lancer la campagne agricole que j'effectue cette mission, hein, la campagne agricole, et également lancer les travaux de réhabilitation des bâtiments qui devront abriter l'antenne du projet. C'est l'objectif de la mission. Il s'agissait pour moi déjà de voir les groupements qui ont été sélectionnés dans le cadre de cette première campagne agricole, de leur remettre les semences de maïs pour démarrer la campagne. Et ensuite suivront d'autres semences de spéculation telles que le manioc, le haricot rouge. Donc voilà l'objet de cette mission-là et que j'ai effectuée dans ces sous-préfectures. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. Ayeke na ndembe ti mbeni kete matanga so si ala so ayeke na li ti abongbi nde nde so asoro ndali ti zango na sese pialo ti tiringo bira na nzara na ya ti kodro komanda ti Bouda, Boganda nga na Boughanangon na yamba bongbi ti PADECAS so alondo na gbata ti Bangui ague ti kangbi le ti anguangua nga ti zi yanga ti kapa ti fango yaka na ya ti akodro komanda so. Na ya ti tënë ti lo, coordonnateur ti PADECAS, Patrick Privat Ngaï Kwese, afa so ayeke nguru-gbia ti kodro ti Beafrika na lege ti mungo maboko ti sanduku ti nginza so abaa tënë ti maingo ti akodro ti azo vuko si adefa nginza so ndali titene atiri bira na tënë ti nzara na ya ti akodro komanda ti Bouda, Boganda nga na Boughanangon. Aduti ala so si ayamba agbakuru so na iri ti abongbi ti ala, ala yeke fa ngia ti be ti ala. Ngia ti be ti mbi ayeke tongana ti so ala baa tongana nguru-gbia apenser na e titene atokua na e ngongua ti nzo so. Mbi penser mbi remercier lo mingi na président ti Faustin Archange Touadéra so lo penser na e na Boughanangon titene lo tokua atechnicien si ala mu ngongua so aga na e. Ita journaliste, tongana ti so mo tene so, na ya ti bongbi ti mbi Bezomble e ma tere mingi, mo baa que tongana awali ayeke gbani, awali ayeke 20 si akoli ayeke 10, asara si ye ni ama tere, mango tere ti e ague na lege ni. Mais Bezomble apeut ti sara tongana ti a-ita ti e so tongana ala wara ngongua awe, ala kiri akangbi pepe. Ayeke ye so e yeda titene e mu e développer na kodro. Tongana kobe ayeke gbani, suffisance alimentaire ayeke gbani, mbi pense zo apeut titene alango nzara ape. Merci monsieur le journaliste. Mo hinga e sara na début ti kua ni ayeke fade facile ape. Ayeke akete akpuka ti so mo baa so kpale so e wara, e sara kua na maboko. Na akete akpuka so mbi pense ye ni apeut titene amai nzoni ape, mais e hunda titene nguru-gbia apenser na e titene kekereke lo appuyer e na programme ti amatériel na amachine titene kekereke e kiri encore e gbian ya ti kusala ni ague na nduzu. Ngia ti be ti e ayeke tongana so e yeke toto mingi titene e wara ngongua. Ngba ti na poko ti a-événement so aye mingi kue abuba. Asara si e yeke toto na mbege ti achef de secteur ti a-ACDA titene e hunda na gouvernement ti kodro ti e titene lo baa ndo na ndö ti e na sese ti Bouda ndali ti angongua. Na e remercie mingi laso tongana projet ti PADECAS aga titene amu na e maboko, e baa nzo, e baa gango ti ala, be ti anzere na e luti na ngia. mingi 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 na sese ti Bouda. Donc li ti e na nduzu, Bouda kue na nduzu. Ngbanga ti ye so e habitué na ni ayeke kua ti yaka. Tongana yaka ayeke daa ape, kodro alingbi ti mai ape. So tene mo ndoye kodro ti mo ape, laa mo yeke wara aye tongaso mo yeke kakango. Tongana mo ndoye kodro ti mo titene mo ye kodro ti mo avancer na devant, si projet aga mingi na ya ti kodro ni, alingbi mo baa ye mo ka ni ape. Mbi tene na amolenge ti gbe ti mbi so ala yeke sara groupement na mbi, mbi tene na ala tene e wara ye, e bongbi mingi, e lu kobe ti e ali mingi si e wara lingo ti poko ni. Et puis na mbege akoli ti e ayeke na kua ape, ambeni ayeke daa so akoli ayeke na maboko ti ala ape, akoli akui awe, amolenge ti mawa ayeke na ti ti ala. Asara si e bongbi e yeke fâ yaka maboko na maboko. Mais ti e na Bouda ngangu mingi titene mo ka ye ti groupement. Présidente ti plateforme lo yeke surveiller agroupement tout so ayeke na gbe ti le ti lo, lo yeke baa. Na aprojet, aye so aprojet ti PADECAS so ala e ga, e na ala e yeke sara kua na a-ACDA legeoko e peut ti ka ngbongua ti kobe ape. E dabe ti ala nga so ayeke akota zo ti kodro komanda so si aduti na li ti amatanga ni. Akue ndali ti pialo so e fa so, ayeke mu ande lege titene nguru-gbia alekere mbeni da ndali ti yambango pialo so na kodro ti Bouda nga ti lekere mbeni ndo so si alingbi titene agbian poko ti ale ti nguangua akobe so ayeke wara ndali ti mu gba ti kobe na azo na ya ti kodro ni nga ti lekere akete lege ti londo na Bouda ti gue na Boganda, Bouda ti gue na Boganangone. Privat Patrick Ngaïkwesi so lo yeke na ndö ti bongbi ti PADECAS so lo duti na li ti tambula ti kusala ti zingo yanga ti kapa ti fango yaka so ayeke fa na e tënë na ndö ni, e ma lo. So mbi na li ni na ya ti préfecture ti Lobaye ayeke titene e to nda ti kua ti fango yaka na agroupement so si e soro ni gi na ya ti kodro sous-préfecture ti Bouda, Boganda na Boganangone. Donc mbi ga na adélégation propre mbi, awakodekua ti ACDA ayeke daa, na awakodekua ti ANDE kue ayeke daa. Donc ayeke titene e lancer campagne ti ngu so na akozo agroupement so e soro ni, ayeke agroupement ti amultiplicateur ti semence. Ni laa e ga na nguangua ti nzo ti mu na ala titene ala to nda ti kusala ni. Ayeke titene e baa agroupement so si e soro ni so, e kpengba ala na e mu na ala nguangua ti kobe so mbi fa iri ni ge, wala nguangua ti nzo. Kozo nda ti kusala so laa. Use nda ti tambula ti kusala so ayeke titene e za na sese kua titene e leke da so si pialo ni aduti da si awafango yaka ni aga wara lo titene awara aconseil na mbage ti lo. Donc e ga fade titene e lancer aussi travaux ti construction ti bâtiment ni so. Kiringo tënë ayeke daa. Sauf que kiringo tënë ni ayeke ga gi yeke yeke parce que akode, aprocédure ti vongo aye ni ayo parfois kete. Donc tongana mbi kiri ande, kozo aye so mbi yeke mu ande ayeke akete amatériel ti kua so si e peut vo sur place na Bangui, e yeke tokua na ala ni ande titene ala sara kua ni. Tanga ti amachine so si abesoin titene e tokua na kodro wande si aga so, ayeke ga ande, mais peut-être gba campagne ti poko ande laa si ala peut ti sara na kua ande. Donc kiringo tënë ayeke daa na ya ti projet ni so si e ngba titene e mobiliser ni titene e mu na awafango yaka ni. Non, pialo so ayeke ngba ande gi na kua ti fango yaka ni na ya ti yaka ape. Ayeke mu ande maboko na ambeni angba-kusala ti awali ti amaseka titene ala sara transformation ti akobe ti yaka ni si ajouter valeur na ndö be ni. Ayeke titene asara si amachine ti transformation so aduti na ya ti mbeni so e iri tene plateforme multifonctionnelle, ande so e yeke za na sese na sese ti Bouda titene asara kusala so kue na groupement ti awali. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel.